Staitisticí. 2.4 milliún 8,378 63 hain. Cadú go siar go Connemara san 8,000 chraig sa sprí. Ditir molán, Tuile fatí lads, Cláiste Saoirigh an dhéanamh tú rincilum, links Africa agus brill cream an chéad rince an chéad fóg, Aurán tí scoríocht mhór. Connemara tá tú I mí wemrháda, ó mo chuine so mo chrí. 2.4 milliún 8,378 63 hain. In angen íchúis le haig an tránóna na bhíon sagart próist amach nár gcuineh. An trúidir fér agus na lads, ruíocht go baile an téirigh sa dorchadas spéirechomh gan réalt. Gan éon chórtha going ach solas dearg rawi chrán cumarsáide bhórna léin si. Líamar lasc ar an ruma mar an fear marmh chlár aimid sa ghordaín a brathnú in íirde ar na réaltaí. Pocanna buile mire malathe trasna na spéire. Seas is gan go trean árán an ghail. 2.4 milliún 8,378 63 hain. Ó ní acha mé le fada ó nám sin féile na galí. Bhí me sirí ceol is a dása, bhí me dúnta ingrá le hí. Féile na galí, féile na méine, rach ar an glas nig déine. An brad an fasa blasta a going ile amach san ihe. Úr eile ruíocht down mar rinú fadó. Dan mé haun haar ihe fwy hrí. Pobl, úrlár ifige, dinge is siacán tosig cóir. Chudlíos gan dacrocht. Ach an sin hánig maid an downaí, agus began dún tarins gantaí. 2.4 milliún 8,378 63 hain. Anis teachtan arig began lá dul an síne is tréis na féle bríde or dói me me cheol, ó chur me me cheanna ní chónó me cuithe go seasa me síos a lór chundé bhuió. Surfáil san Atlantach bhíán ar an acla, colla isce ach na cosa agus na láimhe roite loirech, blast fuisce I gopán fá béir ar an trá, gael la rúnda, la bhealach idir ulla agus connacht. 2.4 milliún 8,378 63 hain. Ryan I gúnach. Faim a ríist an crúis cín slánta gealma bhórnín. Comórtas pelle na gaeltachta, roch síos go fáilin stácín. Dé chúise bhí got gáhfud brugfest bheit got mar bhruchast, há cathú an isirt. Siirling go beo, tá cléthe sa seanafobal. Is cumallum a cúlín dó nó bán. 2.4 milliún 8,378 63 hain. Da chuas a go carcaigh ag trílar glas táramh, pípi tobac agus córacha córan. Linn snáv a glyn glé, snáv agus bullag le grain, cór chúlé go bin go ré. Ar nahir atá ar neamh, seán ó rialda go neafar anam, agus an seán eile riar dánach as baile bhúrne, Bhúrne no bí an trid bevó ón goga carad chuis lí. 2.4 milliún 8,378 63 hain. Tá áit mo chrí, tá gach faris gach marís gach páiste beag agus mór, a tá beag go buan gan bhúrt gan grúan faglan tan glas chuidói. Siúil síos go báid edí lá ghuithe, túair cuairt ar cheann óg ná teach lío, éist rónán mecha é bhuí, galanta fianta mai a haiscí, doran san air don na gael. Nis na sí go sanna, heis ma hinní hen gáil ceáil. Staitisticí, ifrecha dóchas agus édóchas. Ifrecha móra ag ahrúin in ifrecha beaga, 2.4 milliún 8,378 63 hain. Ach fech am is ríis na hifrecha sin is fech taobh darfach an scéal. 2.4 milliún an líon daine bhfuil si acu.
8,000 cainteoirí le húla, 378 gael scoil agus gael chaláiste sa tír, 7 geantar gaeltachta an físa seo, 3 mhór chanúint, hain agus hain. Cad é hain? Rud imríonn tunnachar na statisticí eile fad, duine amháin. Mise? Tusa. Seo hí an gaeltacht.